Mardi le 15 fevriye 2022, mersi ou pe swiv nou biltin an kreol. La nou get bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. Premie Minis Pravind Jugnauth dir ki lopozision pe ridikiliz limem avek palab. Li ti pe komant laktialite politik dan La Vigie azordi. Premie kout pios sinbolik lor larout La Vigie, La Brasserie azordi tanto. Premie Minis dir ki tou devlopman routie pei fer dan enn vizion a lon term pou ki pei progrese kouma bizin. Meteo finn pibliye so Weather Outlook azordi. Ena posibilite batiz depresion e ki pe evolie dan nor-es Moris, Emnati, si li kontign lor so trazektwar. Nou tou konserne par sa, kan enn travayer gagn Covid, kouma kontabiliz sa konze la, sick leave, casual ouswa special leave, ou pou gagn plis detay dan sa zournal la. Ek bann nouvel deor, Larisi pe reapel so bann troup depi bann frontier. Antonio Guterres dir ki bizin trouv enn solision dan lape. Madam, mamzel, misie, bonswar. Premie Minis Pravind Jugnauth finn komant laktialite politik azordi tanto pandan lansman proze routie La Vigie Flic en Flac. Pravind Jugnauth finn dir ki bann kritik ant bann dirizan lopozision montre ki zot pe ridikiliz zotmem avek bann palab. Sef gouvernman explike ki li zis konsantre lor zefor pou amenn progre ek devlopman dan pei. Kanta demision Jenny Adebiro depi MMM, Pravind Jugnauth dir ki se enn priz de pozision apre ki li'nn trouve ki lopozision ape perdi kredibilite. Anou ekout Premie Minis Pravind Jugnauth o mikro Thierry Ramasawmy. Un peu plus tôt, finn fer alizion a Roshi Bhadain, Shakeel Mohamed. Ki zot panse, ki ou panse lor sa clash la? Se dernie tan, nou trouve tou seki arive, se Pravind Jugnauth. Kan ou trouv enn dirizan de Lalians Lespwar, sirtou pa enn dirizan, enn partner de Lalians Lespwar, ki pe tret enn dirizan di Parti Travayis de manter, sa osi se Pravind Jugnauth. Kan ou trouv enn dirizan di Parti Travayis pe tret enn partner de Lalians Lespwar de fou, d'om danzere, anfin, zot inn swiv, zot si zot kone, sa osi se Pravind Jugnauth. Kouma mo dir, tou seki arive, se Pravind Jugnauth. Enn dirizan MMM bwar lizol, sa osi se Pravind Jugnauth. Hein? Me dimoun pe trouve ki dan sa pei la, premierman, par zotmem, zot pe detrir zot. E dezieman, kan zot pe detrir zot, ena dimoun de kote lopozision ki pe trouv sa sinema ki pe ale la, ki pe trouv kouma pe ridikiliz zot, e pe trouv sirtou, ou pa kapav pran lion, rekin, kok, avek korbo, avek mo pa kone kwa ankor, pou met tou ansam dan enn sel panie. Me ala ki arive. Sakenn pou rod manz so kamarad. Sa osi, zot pou dir ankor Pravind Jugnauth mem. Ben vwala. Me sa ti batay dan lopozision, li an faver di gouvernman kanmem. Ou apel sa enn ti batay, ou? Si ou'nn swiv bien, ou'nn get sa bann mo ki'nn servi enn alegar de lot, e lor enn size ki pourtan bien inportan, enn size ki konsern, nou pe koz lademokrasi, nou pe koz, biensir, lamanier ki nou elir enn gouvernman, e kot fek la, nou'nn gagn enn zizman de Lakour Siprem dan sa kes la, se poukwa bann la, mo sipoze, ti vinn diskit de sa, me ou'nn trouve, zot natirel inn vini. Alor, ki li, kone, mo dir ou enn zafer, pa bizin zot pou fer le jeu du gouvernement. Nou, kom gouvernman, nou pe pran nou responsabilite. Nou pe fer nou travay. Laprev zordi, se ki mo'nn touzour dir, palab, bann seki rakont foste, demagog, e mo dir, ikonpri seki mo lir dan sertenn pres regilierman, mo pa fer prose lapres, me seki mo lir, seki mo tande, mwa, sa pas lao, parski mo pe konsantre dan devlopman, progre pou mo pei avek mo lekip. E mo dir ou enn zafer, mo bien satisfe, mo ena enn lekip avek mwa ki soude e ki nou get dan mem direksion, nou pe fer letravay ki bizin. Alafin, dimoun pou trouve nou bilan. Se sa ki inportan. Pa seki inn koze yer, pa seki inn zour so kamarad, pa bann foste ki inn rakonte. Seki inportan, dimoun pou gete kot zot pei inn sorti, kot linn arive, e dan ki direksion nou pe rod kontigne amenn li ankor, e sirtou, ki kantite, malgre, mo redir, bann sirkonstans dan lekel nou pe evolie. E kan mo dir sirkonstans, tou, mo krwar mo al explike bann kamarad zournalis, nou pe swiv sitiasion mondial, nou pe swiv sitiasion o nivo pandemi, nou pe gete so linpak lor lekonomi mondial. Malgre tou sa bann difikilte la, kanmem, nou pe fer tou zefor. E se la kot mo dir, bann dimoun ki ena de bonn volonte. E mo sezi sa lokazion la pou fer enn apel de tou bor, dan tou parti politik, apart bann, ou kone, bann seki borne, seki pa trouve, right, nou met zot de kote. Kouma dir, nou dir bann swiver ki tou seki zot lider pou dir, samem bon, nou met sa bann la de kote, me kanmem, dan sak parti politik, ena bann dimoun ki ena enn sertenn tandans, me ki trouve, ki servi zot lespri, zot pe rezone, e zot pe trouve le travay ki nou, nou pe fer, e zot pe trouve osi lademagozi de lopozision. Se poukwa ou pe trouv tou sa bann dimoun ki ariv enn sertenn moman dan zot lavi, zot inn trouv inpe pli kler, e zot pe trouve kot veritableman lavenir la ete. E mo bien kontan ki mo pe trouv bann dimoun azir, bann dimoun pran pozision. Zisteman, malgre tou. Selon le depar de Jenny Adélirose, Linn dir seki linn dir, mwa, mo pa kone, me mwa, mo kapav fer enn konsta. Li al dan le sans de seki mo'nn fek koze. Avek tou sa bann, ou realize enn parti kouma MMM. Yer, li dir ou Ramgoolam, lakoz so fot, linn perdi eleksion zeneral. Apre lerla, li dir ou, nou dispoze pou al fer enn raprosman avek Parti Travayis, me san Ramgoolam. Apre, li dir ou, non, aster enn ti moman, Ramgoolam inn korek. Nou kapav aksepte li. Pe koz aster, Premie Minis, a 3 an de zeleksion la, pe fini distribie pos Premie Minis, Prezidan, Speaker, anfin, bann pozision fantom. Hein? Me ou trouv sa zigzag. Kel kredibilite de Paul Bérenger? Ou get so bann priz de pozision. Mo dir ou, frer, fransman, mo sir bann kamarad, sirtou bann ex-MMM, pou pli trouv sa. Me mo, fransman, mo trouv sa deplorab kan mo get so bann komanter lor Chagos. Alor ki nou pe amenn enn konba extraordiner. Zordi, mo fier, nou pavion pe flote lor enn lil de larsipel. Me touzour, zot pou trouv ena a redir. Be mo les sa pou lapopilasion zize. Zisteman, bann dimoun ki pe dan MMM. Mo pe pran le ka de MMM parski ou'nn poz mwa kestion lor Jenny Adélirose. Mo sipoze li pe trouv tousala, e mo sipoze li'nn dir, be, pa kapav kontigne. Lasemenn dernier, dan prizon Melrose, prizon tom sou Prime Minister's Office. Dan 3 zour, finn gagn kat telefonn portab ek enn sertenn kantite deroinn ek de ladrog sintetik. O nivo di Prime Minister's Office, eski zot pe swiv dosie? Li ase alarman kanmem, an 3 zour. Mo bizin dir ou, mo tre konserne par sa. Mo dakor avek ou, kan ou dir li alarman, parski ou realize, dan enn prizon, kot ena tou sekirite avek bann gard prizon pou veye, premierman pou vey lasekirite de bann prizonie mem. Me biensir, odela de sa, ki napa kapav ena kwakseswa ki vinn an posesion de prizonie kan zot pa pena okenn nesesite pou ena sa bann zafer la. Me ou realize, mo dakor ki mo'nn dir, e sa, dan lepase osi, finn ena sa, hein. Me selman, pa ve dir kan dan lepase inn ena ki li bizin vinn normal zordi, non. Me nou pe bizin fer lanket, e mo espere determine ki bann dimoun ki pa'nn fer zot travay, e kont lor nou, antouka, Kot ena pou pran bann aksion, nou pou pran bann aksion, hein, neseser. Lor nou larout, enn nouvo proze ape trouv lizour. Se enn larout ki pou koumans lor lotorout La Vigie pou al fini lor Flic en Flac, pou fer bann travay par faz. Premie letap pou konekte La Vigie a La Brasserie ek li pou kout pre demi milion roupi. Premie Minis Pravind Jugnauth ansam avek enn delegasion finn fer enn site visit azordi tanto. Anou fer lepwin avek Thierry Ramasawmy. Pei an veritab santie, bann proze routie danvergir pe fer enn ritm akselere se dernie tan, ikonpri dan Lwes. Enn nouvo larout finn prevwar, La Vigie La Brasserie Beau Songes Link Road. Premie Minis, bann minis ek enn delegasion Minister Infrastriktir Piblik ek Road Development Authority ti sir lesit zordi tanto pou enn konsta. Pravind Jugnauth finn donn enn premie koudpios sinbolik zordi tanto a sa proze la. Sa nouvo larout la, li pou relie Lwes a ronpwin La Vigie, enn larout ki pe travers enn lafore dans. Faz 1 pou relie La Vigie a La Brasserie, ek li pou osi rakord enn lot larout apre ki pou al lor Flic en Flac. Donk, ou realize ki kantite sa pou fasilit tou bann dimoun ki pou sorti dan sa rezion di pei ki pou al ver lwes, e bann dimoun ki pou sorti ver lwes osi pou al ayer, pasan par La Vigie. Kouma mo dir, gouvernman, nou, malgre tou bann sirkonstans, e malgre tou bann difikilte ki nou pe fer fas, nou pe kontigne moderniz nou pei, nou pe kontigne devlope. E dayer, mo kapav dir zot, nou pou travay lor enn plan dansam pou bann infrastriktir routier pou lepei, pou le 50 an a venir, parski nou bizin planifie. E donk, de ce fait, dimoun pou trouve ena boukou devlopman ki pou ena ankor a lavenir. Enn fwa sa deziem faz la konplete, bann otomobilis pou ena selman pou anprint lanouvel rout ki pou sorti Flic en Flac a doub vwa pou travers Beau Songes, Henrietta, La Marie ek La Brasserie. Sa larout la pe menn answit a ronpwin La Vigie pou rezwenn lotorout pou gagn fasilite al laeropor dan enn tigit letan. Premie faz, La Vigie La Brasserie pe kout a Leta plis ki 600 milion roupi, proze routie ki pe met Moris enn nouvel fwa antet lor kart afrikenn bann pei avek enn akse routie de kalite. Premie Minis dir ki li fier ki pavion Moris finn flote lor Peros Banhos. Pravind Jugnauth ti ape reponn a bann kestion lapres azordi tanto dan La Vigie. Li finn deplor pozision Grand Bretagne ek li swete ki bann Angle aplik bann zizman internasional an faver Moris lor Chagos. Kouma ou kone, nou repiblik finn viv enn moman istorik yer, kan nou drapo nasional finn flote pou premie fwa lor enn bann lil arsipel Chagos. Megan Ponapanaiken. Delegasion morisienn dan so lansam ki pe repran lim nasional. Li 10h30 dan Peros Banhos kan kadrikolor pe flote pou premie fwa lor sa lil la yer. Delegasion morisien, ki ena sink manm kominote chagosienn, finn al Peros Banhos dan kad letid siantifik lor Blenheim Reef, ki organize par gouvernman morisien pou delimit nou bann frontier maritim avek Maldiv. Dan enn informasion releye par BBC ki pe asir kouvertir sa expedision la, Foreign Office britanik dir ki li pe onor lasirans done a Moris a lefe ki li pa pou interfer dan sa survey la. Sa instans la dir toutfwa ki Langleter pena okenn dout an se ki konsern so souvrennte lor British Indian Ocean Territory. A bann kestion lapres zordi tanto dan La Vigie, Premie Minis finn reponn a bann komanter Foreign Office. Li swete ki Langleter respekte bann desizion internasional konsernan souvrennte Moris lor Chagos. Pozision Langleter fer pitie. Nou'nn gagn enn zizman de Lakour Internasional de Zistis ki vinn dir ki Langleter pe viol lalwa internasional. Nou'nn gagn enn rezolision ki momem mo'nn soutenir devan Lasanble Zeneral de Nasion Zini, kot nou'nn gagn enn mazorite ekrazant de bann pei ki'nn vot avek nou, pou dir Langleter bizin kit le Chagos. E la, resaman, nou gagn enn zizman ki binding sa kou la, de enn sanm spesial de Tribinal Drwa de Lamer, ki vinn dir e li vinn andors le zizman de Lakour Internasional de Zistis. E dir ki Langleter so reklamasion, kouma inn servi lemo, mo servi li parey an angle, is a mere assertion. E zot pena okenn drwa lor Chagos. E zot ti bizin fini retourn larsipel a Moris. Sirtou ki Langleter limem, kan li koz avek lemond, li dir, bizin ena rule of law, bizin respekte bann institision internasional. Zournalis swiv ki pe arive dan sertenn parti de Lerop, ki bann koze pe dir, respekte teritwar, integrite teritorial enn pei, kouma Likrenn. Hein? Laba pe dir sa, selman isi, get ki kalite komanter zot fer. Zot ankor ena souvrennte, zot. Fer pitie. Be ankor enn fwa, kot zot kredibilite kom enn nasion? Mo pe dir sa sirtou pou sa gouvernman konservater de Boris Johnson la. Lamantab. Me lemond pe zize, lemond pe trouve, e lemond pou trouv plis ankor pli divan. Alor, mo swete ki ariv enn moman, zot koumans servi zot lespri, e zot koumans realize ki, dapre prinsip ki zot mem zot inn touzour defann, ki zot aplik li zot mem. Ki garanti nou ena ki nou kadrikolor pou res laba ek Langleter pa pou retir li? Si Langleter retir li, non selman li enn provokasion, li montre ki li pe al viol lalwa internasional ankor. Li montre ki li pa pe respekte zizman de bann pli ot instans ziridik mondial, kouma Lakour Internasional de Zistis, kouma enn lakour de drwa de lamer. Be, eski Langleter pou vinn donk demontre ki li pe servi lafors plis ki lalwa? Se lafors ki pou dominn lor larezon, lor lalwa? Nou ava gete. Mo pa kone ki Langleter pou fer par rapor a nou drapo. Me nou, nou lezitim. Nou, nou dan nou drwa. Pravind Jugnauth ki dir ki atraver sa deplasman la, Moris pe exers tou sinpleman so souvrennte lor enn parti so teritwar. Ek mo rapel ou sa randevou la lor televizion dime lor MBC 1, lemision Focus pou koz lor dosie Chagos. Minis Zafer Etranzer Alan Ganoo, avoka Robin Mardemootoo ek Zouber Jumai, ki ti responsab lorganizasion expedision morisien laba, pou lor plato Sylvana Parimamon ek Dassa Palasawmy. Ou kapav anvway ou bann kestion swa par SMS, swa par WhatsApp lor 59 44 69 00. Focus a swiv dime apre linformasion 7 er edmi. Sanzman klimatik, li ankor touzour daktialite. Gouvernman franse ek morisien finn sign de konvansion finansman azordi dan Port Louis. Lobzektif, ed Moris konsolid so rezilians klimatik. Nou pei pou benefisie enn led 2,1 milion ero, swa pre 105 milion roupi. Meteo finn pibliye so Weather Outlook azordi, kot li finn fer bann previzion pou bann zour ki pe vini. Si pertirbasion tropikal dan basin siklonik a 1760 kilomet nor-es Moris kontign devlope an enn tanpet tropikal pou batiz li Emnati. Ek dan aster la 4 zour, se zis bann dimoun avek enn sema vaksinal konple ki pou gagn akse dan sertin plas. Finn pibliye Consolidated COVID-19 Amendment Number 2 Regulations 2022 sou Quarantine Act 2020 dan Government Gazette samdi. Plizier dimoun zisteman pe poz zot kestion, par exanp, si enn travayer finn gagn Covid ek li bizin oto-izol li, kouma eski kont sa bann zour konze la, li pou koupe swa dan bann sick leave, swa casual ou swa annual leave. Laba, lot kote dilo aster la, dapre bann sours, Kremlin pe apel so bann solda depi frontier ikrenienn. Selman pena ziska ler okenn sign dezeskalad ek li napa enn retre definitif. Enn pe pli boner, sekreter zeneral Nasion Zini finn dir ki li ti a swete ki trouv enn solision a sa kriz la anpe. Lot kote, Linion Eropeenn pe menas prezidan ris pou bann bel sanksion ekonomik kont li. De mo lor letan avan nou referm sa biltin la, sitiasion zeneral, enn lalign instab pe koste avek Moris depi lest ek sa pou inflians letan lokal azordi aswar. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou korek aswar, pou ena enn de lapli, dime gramatin, letan pou kouver avek touzour enn de lapli. Aster la nou koz mare ot, dime 1h48 ek midi 59, mare bas, 19h12 ek dime 7h30, soley pou leve dime gramatin 6h01 ek li pou al dormi 7h mwin 15 tanto. Otan pou nou linformasion an kreol, madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi a antie lekip teknik pou zot koudme. Bonn sware avek MBC. Kontign port ou bien. A tre biento.